Paeañ ar boued ganeomp. Ya, deomp d'ur preti afrikan. Nann, gwelloc'h ur bod italian. Forzh petra, ar c'hebab zo ar meuz gwellañ er bed. Ok, ok, ur c'hinnig 'm eus. Pep hini a ya da gerc'hat e veuz muiañ-karet. Hag en em gavin warc'hoazh evit tañvat ar meuzioù. Ok, me a zo a-du. Goût a ran eo ma veuz an hini gwellañ. Demat. Eus c'hoant egin gwall mar plij. Ah, beignez legumaj? Ya. Buongiorno Lucia. Ur quattri formaggio. Mat eo ar c'hebab. Ya, mat eo. Bremañ ar meuz afrikan. Mat eo. Poent-noz eo, met ar pizza zo gwelloc'h. Ar pizza zo ar meuz brudetañ er bed. Lipit un tamm. Mat-tre eo. Ya. Se, ar boued breton. Mat-tre eo. Mat eo neuze? Ya, ro din muioc'h. Ya, ro din muioc'h. Ket! Ma c'hrampouezh eo. I'ma let kid be.